Aho ni mu ntara ya Ngozi, aho umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo yagendeye, akaba yagiranye inama n'indongozi zikora mu bisata bitandukanye mu makomine ya Ruhororo na Ngozi mu ntara ya Ngozi. Mw'ijambo ryo kwakira abashitsi, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi, Jules Aristide Ndatimana, yamenyeje ko abagumyabanga babanye neza n'abandi banywanyi b'iyindi migambwe, kandi ko bari ku kivi mu bikorwa vyo kwiteza imbere. Nayo umunyamabanga nshingwabisata arongoye imihari ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD, akaba n'umuhetsi w'intara ya Ngozi, Sylvestre Ndayizeye, yasavye abagumyabanga bose muri rusangi kubana neza n'abandi, barikuriranire, bagire ubuntu kandi babumbatire amahoro n'umutekano. Afashe ijambo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo yabanje kwibutsa abagumyabanga iyo igihugu cavuye, aho yashimiye cane imboneza umuhisi Pierre Nkurunziza yahoze arongoye Uburundi ku ntambwe idasanzwe uwo mugambwe wateye kubera we. Ati niwe mushinge umugambwe CNDD-FDD wubakiyeko, aca basaba kubizirikana kugira ngo bashigikire umukuru w'igihugu c'u Burundi ahari mu bikorwa vy'iterambere. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yaciye asaba abagumyabanga kudafata minenegwe intambwe igihugu kigezeko, babizirikane, bazirikane iyo cavuye naho kigeze ubu. Ati bamenye ko igihugu gifise abacitangiye. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yamenyeje ko amahoro n'umutekano ariko arahara mu ruganda ntibacure, aca basaba kubandanya babumbatira amahoro n'umutekano, kandi ayo mahoro bayabyaze umusaruro mu bikorwa vyo kwiteza imbere, na cane cane bakomeze amakoperative kugira ngo bagwize umwimbu, gutyo bashire mu ngiro icivugo c'umukuru w'igihugu c'uko umunwa wose woronka ico ufungura, nayo umufuko wose ukaronka amafaranga. Reverien Ndikuriyo yahamagariye izo ndongozi kwicisha bugufi, bagendera ubuntu, birinde ubwishime, bagwanye ubunebwe, bagwize ibikorwa kugira ngo abo barongoye babarabireko akarorero keza. Ati indongozi nyayo irangwa n'ubutwari no kwitangira abandi. Tureke rero kugara, tureke twicishe bugufi, tugendere ubuntu, tube muri bagenyi badutoye ngo tubabere abavyeyi. Uri umukuru w'umugambwe ku mutumba, uri umuvyeyi w'umutumba bagusize imbere nk'umuvyeyi, uri umukuru w'umutumba muri leta bagusize imbere kugira ngo ube ubabere umuvyeyi, ubabere. Urabona umukuru w'igihugu tumutoye aca aba Sebarundi, papa w'Abarundi, mama Burundi, first lady. Nawe bagutoye ku rwego urwo arirwo rwose, bakeneye ko ubabera umuvyeyi kuri urwo rwego bariko, ubiyumvemwo, ubarabe, ubumvirize. Rero kugira ivyo byose utegerezwa kwicisha bugufi, kugendera ubuntu, kuba imvuga kuri, kutagara, ukagabanya ubwibone. Mwe bagikundiro abantu babahurumbire.